Dah, ayo. Selamat pagi semua. Bukan selamat siang semua. Hari ini semoga kalian bisa subscribe dan like-nya ya. Hari ini Michael Andra selalu akan memberi kalian video tentang cara menirukan gerakan hewan. Seperti ini. Gerakan pertama adalah gerakan kucing berjalan. Gerakan cara kucing melompat seperti ini. Gerakan ketiga adalah gerakan bebek. Pertama, ikatkan kalian seperti ini. Dan jongkok seperti ini. Dan berjalan. Gelap ini. Dan seperti ini. Yang kedua adalah gerakan ayam saat makan. Dan juga gerakan ayam mengepakkan sayap. Gerakan ketiga adalah gerakan burung mengepakkan sayap. Dan berputar selama 3 kali. Gerakan keempat adalah gerakan kelinci. Gerakan kelinci adalah gerakan kelinci saat makan. Oh, ada Mika pele kamera bagaimana dia tidak gelap. Angguk ke atas, dari ke bawah ke atas. Dan juga cara kelinci melompat adalah seperti ini. Gerakan terakhir adalah gerakan kupu-kupu.